Христос тӗнне тытса пыракансем Кӑшарни уявне паллӑ тума хатӗрленеҫҫӗ. Сӑваплӑ кун тӗлӗнче чылайӑшӗ типӗ тытать, чиркӗве кайса сӑвапланӑ шыв илет. Чи хастаррисем вара вакка чӑмса чунпа тасалма васкаҫҫӗ. Вӗсем валли Чӑваш Енре 120 вырӑн хатӗрленӗ. Шупашкарти ваксем ӑҫта вырнаҫнӑ тата миҫе сехетрен шыва кӗме май пулӗ? Юлия Адикова репортер уҫӑмлатать. Чӑваш Енӗн тӗп хулинче те ытти районтипе пӗр тан ваксене хатӗрлесе пӗтернипе пӗрех. Ҫветтуй Троица ячӗпе хисепленекен арҫынсен мӑнастирӗ ҫывӑхӗнче яланхи пекех 4 вак каснӑ. Вӗсен хӑрушсӑрлӑхне ятарлӑ ушкӑн вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗ. Освещение, я думаю, что достаточно, да? Да, достаточно. Шыва кӗмелли вырӑна та, унӑн таврашне те хӑтлӑлатнӑ. Йывӑҫ картлашкасем, ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнерсем, саксем вырнаҫтарнӑ. Йӗрке хуралҫисем лару-тӑру улшӑнӑвӗсене тимлесех тӑрӗҫ. Шыв тарӑнӑшӗ 1 метр та 20 сантиметр. Пӗр купеле 2 ҫын пӗр харӑс окунуться тума пултараҫҫӗ, кӗме пултараҫҫӗ. Ҫынсем дежурить тӑвакансем пурте хатӗр. МЧС та дежурить тӑвать, скорая помощь, полици. Мӗнпур купельсем патне пымашкӑн йывӑҫран, хӑмаран трапсем тунӑ, кабинкӑсем лартнӑ. Вакка кӗме паян 15 сехет хыҫҫӑн ирӗк параҫҫӗ. Кӑшарни иртсен те 3 кун сиплӗ шывпа ҫӑвӑнма май пулӗ. Уяв инкеке ан куҫтӑр тесе тухтӑрсем чунпа та, ӳтпе те тасалма кӑмӑллисене чи малтанах хускану туса ӑшӑнма сӗнеҫҫӗ. Шыва кӗрекенсен хаяр шӗвек ӗҫме юраманни пирки те манмалла мар. Вакка чӑмса тухнӑ хыҫҫӑн кашниех ятарлӑ палаткӑна кӗрсе чей ӗҫсе ӑшӑнма пултарать. Ҫапах та кӑшӑллӑ вируспа ҫыхӑннӑ чарусене асра тытмаллине палӑртаҫҫӗ специалистсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Семен Антонов.